Ils ont amené tous les panneaux. Présidence, les panneaux de la présidence s'est viré, tous les panneaux. Intéressant eo son amañ peger bremañ. Iriande, c'hoazh, an dra bennak, evit direnkañ an dud e kreiz ur festival mil brudet etre keltiek ouzhpenn. Direnkañ an dud evit goulenn groñs ma vo doujet eus hor yezh ha diwim ha kentoc'h, ya, ur wezh ne vije ket mann ebet in brezhoneg ba skol-veur an Oriant, ba skol-veur Gwened, ba Pondi. Nitra barzh ar skol-veur, nitra evit kelenn ar yezh ivez, pa ouiomp e vez stummet kelennerien, penaos dazont ar yezh zo sañset tremen dre skolioù-meur a vro, ha n'eus mann ebet evit brezhoneg. Ya, memes tra, zo ho peus kemeret penaos traoù ar prezidañs hag tud aze a zo deus ar skol-veur en tu all, a lâr e vefe bet gwelloc'h ober se er skol-veur du-hont. Er skol-veur meump gwraet dija, er skol-veur meump gwraet oberennoù, er skol-veur meump klaskat ivez kejañ deus penaos deus pennoù bras, kas al lizhiri, respont ebet, penaos divyezhekaat an treo da lâret eo lakaat derc'hel gant ar galleg, met lakaat ivez brezhoneg al-kichen, tout ar pekchinoù zo bet foeltret, ma re zo re, hiziv meump distaliet an treo ha kaset anezhe en-dro da skol-veur amañ. Hag e vint lakaet àr-lerc'h? War an kod, met spi 'm eus e font lakaat in brezhoneg, un dal teufomp adarre. Ha mat eo, vo Betek ma vefe graet, quoi. Ve just, ya. Vel gwechall pa veze duet panelloù hag e veze adduet, adduet betek ma vefe graet da vat, quoi. Ne blegfomp ket. Mat eo. Pikachu. Merci da. Bretonne à l'université. Bonjour, pour la langue bretonne à l'université, evit ar brezhoneg er skol-veur. C'est quoi cette choucroute? Premier jour, on inaugure, il y a un tas de représentants, et on voit ça sur les totems, les autocollants. Ouais, alors... Ouais, ça fait très mal. Mais ça fait pas réagir pour autant, ça fait pas bouger. Non, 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 ça fait réagir. Ça me, en disant je regrette, mais c'est pas pour ça qu'on va ouvrir les cours massivement. Après on a d'autres contraintes. Voilà. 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 Et puis après on va porter plainte, et puis après il va falloir faire refaire. Je veux dire, hein, j'ai mis en place des cours de breton pour les étudiants de ma faculté sur proposition des étudiants. Voilà. Là c'est bien, on a je sais pas si ça va faire du super. Profiter à deux, qu'est-ce que ça apporte? On met 2 heures pour rentrer, ça ne va pas. Soñj war ar skol-veur. War ar skol-veur. Pehini, Mont Ferriel. Moi, da gentañ. Tu digor, tu digor, o spered. Meus ket a sentiment se. Non, peogwir pezh a la a paotr eo daou bezañ digor ha pas bezañ re lec'hiet mod eus ran. Setu, ya, ret eo bezañ- Ha neuze evit bezañ digor, ben... Ret eo lemel ar brezhoneg. Ya, daou eo kaozeal ur yezh Ya, zo setu ar galleg an zo ur ade yezh evit hollvedel. evit bezañ digor e daou kaozeal nemet ur yezh, quoi.